Men must be men. Like guys, eh? Yul Edochie was never sorry for what he did. Ah, women dey suffer sha. Guys, the way Yul Edochie now dey manipulate this whole matter, it seems May Edochie really need to take the best decision for her life because she can't be used and be reused again. My people, after all this social media paparazzi wey Yul Edochie just do few days ago, when everybody dey happy say finally peace at last, the prodigal son has returned back home. He don go support May Edochie and he was with her on her birthday. A lot of people come even dey mock Judy Austin say she has lost the battle, not knowing say Yul Edochie actually know what he's doing. Una know how evil and jealousy Judy Austin be. Immediately this video circulate for social media, na so that one come took to her own Instagram page, come go dey appreciate people wey dey come for her audition. Then na from there na im Yul Edochie come comment wetin una dey see for here so na say Ijele Odogwu. A lot of online in-laws come begin ask Yul Edochie, why are you so confused? Why you dey here, dey here? Why you dey so selfish? You dey happy with your new wife and you keep May Edochie for bondage. You no gree do the right thing, make this woman move on with her life. You just dey manipulate her up and down. My people, guys, eh, a lot of online in-laws vex for the matter, and I go take few comments. According to this official Thelma, at Yul Edochie, I hate you for disgracing May. Since you know her, you have never given her any title. So your second wife is Ijele. Then the one who has been living with you for the past 18 years never get any title name from you, apart from betrayer. May God disgrace you too. Another commenter come tell May Edochie say enough is enough. You are a woman filled with beauty and brain. Don't settle down for less. May Edochie, how does it feel sharing ex timetable with Judy Austin? Come out from this mess and put this confused man in his place. How long can you tolerate this? He is not worth it. If he values you, he won't be putting you through this. They tell May Edochie say all these things wey Yul dey do, he's doing it for his own selfish interest. He just dey manipulate May Edochie, wan try force her into this polygamy of 18. Though no be say May Edochie dey happy for this video wey go viral, but e be like say now she don dey accept Yul Edochie decision. A lot of people let her know say she's too big for this. She can't be competing with Judy Austin, Yul Edochie second wife. Make she put Yul Edochie for im position. Because guys, eh, wetin go happen last last? May Edochie no go even fit see mouth take talk. Una see how Yul and Judy Austin try to humiliate this woman on social media, but God elevated her. So make this woman, May Edochie, not settle down for less. Make she not accept this polygamy thing from Yul Edochie. A lot of people really vex for Yul say how you go treat this woman right on her birthday, celebrate her. They even post the video on your social media platform. Make everybody dey feel say all is well with both of you, like you guys have reconciled. And yet, that same day, you still go dey Ijele Odogwu for Judy Austin comment section. Na so polygamy dey make men confused. There is say if your skin no full, make you no pull body o. I no just understand. They ask Yul Edochie say na competition. Like, e so funny how you give May attention just few minutes ago, and now you dey run go Judy Austin comment section go drop comment. Like, they are not children that need validation now. Make you try take am easy. You can't love two women at the same time. It's better you make your decision now and let May Edochie move on with her life. They tell Yul Edochie say he's so confused, like is Yul Judas Iscariot. May don see shege for your hand, sha. Ijele my foot. I wonder how your children will see you when they are fully grown. Betray their mother that was with you in thick and thin. Repent, Yul Judas Iscariot. Your wife May said she isn't into polygamy and you are here disrespecting her. Another person say, "Yul Edochie, respect yourself o. You are a disgrace to men. Love your wife May and leave Judy alone." Guys, abeg, a lot of comment dey here wey no really go well with a lot of online in-laws, because it was just few minutes apart when Yul share this video when e take go celebrate the launching of May Edochie Foundation, May Edochie Oasis Foundation, wey she open on her birthday, 16th of September. And just few hours later, una know na, as I earlier said, Judy Austin come begin dey bittered. She was not having peace of mind because all the attention was on May and Yul Edochie on that day. Na she go drop this one for her comment section. Na from there Yul now come dey write Ijele Odogwu. Ah, women dey suffer, eh? This thing called marriage, no be everybody e dey favour o. E no mean say e favour A go favour you. And don't live for people. If you know that this thing cost you your life, abeg leave. You can't be in a marriage and look miserable. May Edochie was not happy even while she was with Yul Edochie on that day. Her body language says it all. And a lot of people don tell her say it's time she come out of this. Like, I'm done. Make May stand up to her feet and stand up for herself. Enough of all this humiliation, disrespect and disgrace from Yul Edochie. My people, abeg, make una drop una comment. How una dey see wetin Yul dey use May dey do for social media? Like, the man, he was never sorry for all his actions. He is still into Judy Austin. Yul love Judy Austin a lot and he don't want to lose either of them. Because the online in-laws ask Yul say, "Are you sure you are still a human being, or you have plucked off your heart and fed it to the beast? Like, Odogwu my feet. We are tired of your arrogancy." Because this thing wey Yul do, really, guys, na big disrespect to May. Yul no even say make this woman celebrate her birthday in peace. That same day, na e go dey write Ijele Odogwu for Judy Austin comment section. And trust me, this na wetin Judy want. But guess what? She can't eat her cake and have it back. The online in-laws, they make sure say this marriage of her and Yul Edochie, they go make am look miserable on Judy Austin. She no go ever fit get peace of mind since she no wan still give May Edochie her own peace of mind. Guys, make una drop una comment for the comment section. How una dey see this social media paparazzi show of love wey Yul dey give him two wife? If it's really good, because for me, I think Yul Edochie is a confused man. Yes, so no wonder him father Peter Edochie say polygamy, e dey confuse, e dey make man dey confused. Like, it breed confusion to the man involved and his generation. They tell May Edochie say make she stop acting like say her life depend on that marriage, because they don't get it. Make Yul free this woman, make she go find her own love and happiness, just the way he don find love and happiness in Judy Austin. Save her from this emotional torture. Let her go. Please, I beg you, because it's very clear you don't love her. They tell Yul say he no love May at all. Make he let this woman go, because this na emotional torture. Guys, make una still air una opinion and drop it on the comment section. This na Vaolebas TV. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. Make May Edochie not settle down for less, because this woman no deserve what she's really going through in the hands of Yul Edochie and Judy Austin. Guys, enjoy the rest of the video. Hold Mama go, hold Mama go. Rachel Fatai, number 11. Rachel Fatai, number 11. Rachel Fatai, number 11. Sulaiman. Sulaiman. Talatu Ganiu. Talatu Ganiu, number 9. Talatu Ganiu, number 9. Prof, abeg, interpret am for me. No vex for me, I no be Yoruba. I'm trying my best. Okay, Aisha. I don't know if you follow question. Number what? Aisha Abubakar, Fatai, number 10. Abubakar Aisha. Abubakar Aisha. Abdulrazak Omolara, number 12. Abdulrazak Omolara, number 12. Omolara Abdulrazak. Elisu Mariam, number 15. Mariam. Okay. So go back to that table. You have to rush. Even I do, we no fit control these people. Farid. Farid. Farid Kurira. Number 16. Kurira. Number 16. Kurira.